Já, góðan daginn. Þetta er auka vilko challenge sem haldið í höfn. Þar sem kóngurinn kom og ég á höfn, þá var ákveðið að hafa svo sérstætt challenge þar sem ég að fara að kynna vilko og vöflu. Vilko vöflur eru innsjöftu vöflu sem tílar á Íslandi. Messeldi og eru rúsanlega. Ástæðan fyrir því að þær eru svona sveldtældar því að við höfum haldið ráhefnunu óbreyttu alveg frá uppafið. Það ástæði fyrir því að vöflurnar í dag eru þær langt vinsælustu á öndinu, þannig að fari út í búð og kaupi ykkur vilko vöflur. Jó, vilko, einfaldara getur ekki verið.